la Congress BJP hot ola surjo sar wanglo sidame nona phike arji theglong le holo suhut wang choda achi chakang e do sidame non pura preng pe dep lang jo achi chake dolo to warnang pipo phil lang pipo pulo sidame phil ta velang to war ta velang la si nona mat nali tum ta theglong lo media court e tum tame ni tum thang jungjung tangka khoros nan sila JCB tame tum claim bom lo pasur bom lo osi ni tum la anber si tangi po bukali tangte wai bis tame asap sona he tame la kacheleng phanan ke jiulo phelo kisopun e gari so pen tame ni tum achi pon joy ke ji phan la si ni tum ke claim lo national highway dos la indison marak 10 mil pen dak aparhat to ka an kilometer krihinian do tapuson se helat bom lo beceng biri hot pulo dangte kiso tame ni tum ka char song ponang kok lo aben ke gari tum ta nang du nai he auto tum tame do taun ala bojal long an ke purve long an ke gari ta dolo auto da dolo tame nona somson ma nang du nai he beceng biri hot bang ke la tum lang hai he lam nang lo dilai dan lo dilai dak pen nam lo pete kilometer pan dak doji delan berte dilai an pulo dangte le iktan po dak an ke krehini long ke holo so dak ta kilometer ner kep lang aposi kon lo ingkoi bak an do kok thai po la ni tum hidipian pulo dangte hidipian ta ni tum kilometer kep andam nang kok nilimen ke baburong far apar hato ka SGB la sarkari kamra akemang da mane kachuning ri lo mane la alangli kedam tang meeting long an setame ningje lo mane towar ke rongso rong bonan ta towar pilabi pulo la si long setame ahok lo la ifong ki claimant mangke towar ke tangi etema ba beceng biri lo te areyang lo te pon labi inghan si nirtum la thok soi cho setame alang litum phan ening the dam mangla lo non alang litum tim ingtang chip lo la si nirtum la rongso rong bon phan ta la puta nirtum party tum da do la BJP party tum ta group de puta kablo local committee tum ta do stame nona bang ke alang litum tame la kaniye tang ateng pen chepa pleng ji pusinili ning khedam lo to ka area long nitum rong tido so rong tilong hatame nitum ningkan haro krisir kebrak krisi 1911 so ningkan mendolo pinia ningkan an piniani ana bangke nitum ningkan pharu sose an dolo sitabe nitum sarkar long pen kedam tang an bangke akirap long lelang so ifis tame party bangke dolo kisi sarkar dolo kongres sarkar dolo abe non ke kita bom ikibom bangke BJP tim kerja long dolo jadi tame ni tumalong la para to ka kitu ka kisung lam degala pang lo non media theng tu kan ye bangke ni tum towar ka siksa ka join ni tang sini tum rong ti ni tum kirung si edon bang suri ni tum tangka kirung si la mithang ka cheleng ka siksa ka join ni si tum mithang pen si kharo jadi tame tim kerja long tum ta non nomat ke nangrap re bukan itu pudam munde nangrap ko wajib sampai ke damtang dak timung rong adung kathara rong alang li join amai pi hut tame alang li CM sar ni lo athe towar pipo pulo tame ke tong dek thelo tai so ibil tame le tumke aniwang mate kai ke jiulo phelo se ke chela nangji kang ting sirim kisopun e kachipon atowar lo posi methang jungjung mate dak radoan nitum cingrung si sabsevera tangkas tame nitum cingrung pen la non JCB towa mesen nangji pu nitum han ratum hang si dasi idon inut adon tin nitum tangka cingrung si la so tangka pen nitum la so akama claim bom lo nitum lan pen si la so towar chokpo la pukali wai phis tame un anamang ke nitum claim pon lo wai phit la pen thu ning chithe tim kar bang long tum tame la parha toka arong aphan tame la kacheleng aphan towar hai tame nitum han nang sik piponji pusi ning che thelo la nitum rong pli la pen thu nitum la so rong long nitum
Akai kaprek na dolo, kai kaprek tum pen pate rong troksian dolo. Apena pulling board tame ladang ni tum nong dolo. Apar hatoka pulling board 112 itu ma pulling board along. Apo si aning kanwang la election na puthak hul tame akasik sak dolo polling officer tum presiding officer tum han tame ni tum han kang thum nam nang biding pene tame ni tum kacar chong nang beceng biri pulo dang te gari bangun apo si la so joy ni sini tum la non methang atangka masap sunat cirung sini tum la rong kachelat minanggi pupen sini tum la so tangka pen non JCB hang sini tum claim pon bom lo si ningti chithethu tim kar bang long sa domanda chuning rilo apar hatoka afans tame la towar ke prabjin pen nipia pon na sonte kusi ning thelo athemani tumla non ke wangji election hos tame nitum MLA election tame nangkile lo nitum dalata election nang leong nitum kamatha sumong lo athe kopilo bolu nangte arwe yong si jangdut pon nangte gari bangun kasi risumara tumphan pan Mika Sarmar atumphan swarni si alang litum phan kang thum namji la pen la biding hai ke wani da letum kacar chong aja sibang nang ko posina letum mesen pen mate prabjin pen towara phan letum phan parhatoka phan letum phan nang pipo tu sini kisi am sinam sing kontol